Hello, everyone. Welcome to the Edo Talk Show, where you get the latest news and entertainment from Edo State and Nigeria in general. Please consider to subscribe, like, and also follow us on all our social media platforms on the Edo Talk Show. Thank you so much. See you later. My people, una good morning, una good afternoon, una good evening. Oga Engineer, good morning, good afternoon, good evening, sir. Good day, my brother. Okay. God bless you. Okay. Welcome. Sir, me wan talk to you. So my name na Osabonye. What about your name, sir? Okay, na me be Engineer Paul Asemota. Okay. MD Paulo Builders. Okay. While I dey here, I come monitor this building wey one of our viewer from Edo Talk Show give you now, come monitor. So you go dey take me dey round the house. Okay. Make I see how far the work don dey go. Okay, no problem. So before you take me round the house, our viewer, before you give any of our clients work, you call our number. Our number dey on top of this video. So, Oga Engineer, Yeah. you dey take me dey go. Make I Okay, no problem. Make our viewer dey see am. Like this. Okay, now allow when I be. Okay. Yeah, now we fit start from here. Like here now, this house na three bedroom flat. Okay. But here na the balcony now. Just that tipper jam here when they dey do filling. Okay. We'll set am very soon now. Okay. Then here na the Check it from where first. Here na the sitting room now. Here na the sitting room. Where that man stand, so that place na the bar. Okay, there. Bar, yes, that place na the bar. Okay, the bar. So once we finish everything now, they will use interior decoration, design everything. Okay. The bar face parlor. Okay. Then why this spot na the dining. Okay. This dining now face this parlor. Yeah, show our viewer this dining. So we just this very parlor. Here na the sitting room now. Okay. Then another thing, the window for the parlor. Yes, sir. We cut am two two block from ground. Okay. So that the parlor go get much air. Yes, sir. You see, na just two block from ground. Okay, two block. So if you dey outside, you view am more better. Okay. So na just modern building. We just newly designed this plan. So. Okay, sir. Then if you come here again now, here na the lobby. Make I show our viewers the. Here na the lobby to this place. Okay, I'm coming, sir. To all this area. Okay, to this spot now. Very spot. Okay. And then we just enter the rooms one by one, one after the other. Okay. Here na the first room now. Make I show them the room first. Okay. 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 Why here na the toilet now? Toilet and bath. Okay. For this room now. Okay, here na the toilet. And bath for this room now. Okay, sir. That's the first room. Oh. Yes, sir. Now you come this place now. Here na the other room now. Okay. Here na the other room. Yeah. Show our viewers the room. This one, the master bedroom now. 18 by 11. And the room be. Okay, the room na 18 by 11. 11. Here na the toilet. 8 by 6. And the toilet. 8 by 6. Yeah. Okay. Now you come this side again. Here na still part of the lobby. Oh. Lobby, when I first show you. Anything like a washing machine, anything. Okay, you put am there. But we still go side of the other room, the kitchen. Okay. Here na still the other room. This na 16 by 10. The other room then. Here na the toilet for this room now. Okay. Yeah, see the toilet. Okay, sir. Okay. And you go side of the kitchen now. Okay. We dey go the kitchen side. Because we dey let people know say no land we no fit build put. Okay. Once you buy land, even if na small land, call us, we will view am. Okay. Wetin we fit put for the land, we will let you know. Easy, sir. Okay. Here na the kitchen now. Here na the kitchen. Okay. Then the kitchen, see the balcony for here now. I dey come, sir. Okay. Make I show our viewers, make dem see how the kitchen big. Okay, where the bar? Here na the balcony, na window dey here. Okay. So here na the balcony. Where you fit put your generator, your washing machine, a gas cylinder. Easy. So here na the kitchen now. Okay, here window go dey. Yeah, window go dey here. From here go na window. Okay, window dey. Okay, sir. So we go the other apartment. Other apartment, okay. This building consists of three bedroom flat and self-contained two. Okay. Okay. But the way we take do am, the land na very small land. So the owner talk to us say he need wetin go fit enter 50 by 50. That na the land he just acquire. Okay. And a very busy area. Okay. We tell am say make no worry, make e show the land. So we come design this structure put. Okay. So when I come see the self-contained. Okay. Then mind you see the window wey I dey talk about. See am? My phone, yeah, shoot it. You see am now? Nice from down. Even once you enter this parlor now, be like say you dey close to river. 'Cause the window long. Yes. And just two block from ground. Now we take dey cut our modern window now. Okay, modern window. Yes. So come check this side now. As we were saying, here na the first self-contained now. Okay. Here na the car park. Okay, here na the car park. Where the shop. See the other self-contained now. Okay. Here na the Here na the balcony now. Veranda. Okay, okay. Then if you enter here now, here na the sitting room now. Okay. May I wait? May I show? Okay. And you see the wideness of the Yes. It's 11 sitting room. by 14. That be the sitting room. Okay. Okay, sir. Yeah. Now here you enter the lobby now. Get very big lobby. No, we no talk say na self-contained, but we just give make the renter make get comfort. Okay, here na the lobby. Yes. Then if you enter here, na here na the room. Okay. Then the room get your own personal wardrobe. Okay, then I be Then na the wardrobe. Here na the room now. I show the window. Okay. Still see the window. That's modern window as you Yes, modern window. Yes. Now if you enter here now, here, Yes. First of all, check the toilet first. Here na the toilet now. Okay. Toilet for this apartment. Yes. Then from there now you enter here now. Here na the kitchen. Okay. This kitchen now get your own balcony for here. Come, sir. Here na the balcony. Show them the kitchen well. That's the window. Okay. Here na the balcony now for this self-container. Okay, here na the balcony for the If you put your generator, washing machine, everything. Okay, sir. So here na one of the apartment now. You still come, we still show you the other apartment now. Okay. Because this land, when the owner acquire am, him dey fear say the land no fit carry the kind house wey he need. Tell am say, give us, just go show us. Or he call us for phone say, see land wey you wan buy. Na the land na very small land. Okay, sir. So if you stay here now, you look say from here now to the road, no even reach 50 to where that car dey so. No even reach 50. But we're able to put these three apartment for the man. Okay. So that make the man satisfied. So come back, come check this other self-contained for this side. Okay. But we wan make our viewers make dem know say we train for this work and we wan satisfy them. Okay. So that the value for your money. Yes, sir. We wan make dem dey get their value because at least building, e no dey easy to get money. So at least person come, we give them say, they tell us say, see wetin dem dey find. We say, okay, we will give you. Okay. Now this other apartment na face this side now. Yes. If they work, once the fence and they follow you enter your apartment. Okay. Now watch here now. Here na the balcony now. For the other apartment now. Okay. Then come over. Here na still the sitting room. Yeah, show them. Yeah, show them the sitting room. Okay, from From that spot enter. To this spot now. That be the sitting room now. I dey come, sir. Just watch am. 14 by 11. That be the sitting room. Okay. Then this place here na the lobby. Yeah, okay, lobby. May I show up? Okay, here na the lobby. Okay. Why here na the bedroom? Mind you, the bedroom still get your own wardrobe here. Okay, wardrobe still dey front there. Here na the wardrobe. Okay. Then you come back to this side now. Okay, sir. Here na the toilet Yeah, sure. for the apartment. Okay, here na the Toilet. The toilet side. Okay. Then you come to this spot now. Here na the kitchen. The kitchen. Then here na the balcony for the kitchen. Okay, here na the balcony. Here na the balcony, yes. Okay. So we dey make our viewer know say house, that is land. If you fit build, buy land Yes, sir. for expensive area, Okay. and you wan put structure of your choice, Yes, sir. just call us, either upstairs or down house. We will give you the value for your money. Okay. So from here now, Okay. Na here the apartment for end. And yes. Okay. From here now, Yes, sir. We'll put tape just now. Lawrence, Lawrence, come. Okay. So we wan put tape make our viewers see wetin we dey talk. Say Okay. where we fit put three bedroom flat so that make dem know say this work we dey do am every day, modelize everything. Okay. So make our viewer take get joy. Okay. From here to that place now na 18 feet. Now we put this self container in face this side. Okay. While the other self container still face the other side. Okay. But this very one now. Yes, sir. Come this side, Lawrence. I wan put tape so that make people know say People know. Okay. wetin we fit put three bedroom flat. Use am touch that pillar. Use am touch. Okay. Yeah, just Okay. Echo. Yeah. Now, see am now. That is 23 feet abi 33 feet. Yes, sir. Now we put the three bedroom flat now. Okay. So make people no doubt say they wan buy land, say the land small. Once you fit buy the land, call us. Okay. Call Polo Builders. We will put wetin dey your mind for you. Okay. So that you get the value for your money. Yes, sir. We build anything as far as land you wan build house put. Okay. Call us. Like this other one, I will surprise our owner now. When he talk say this land small, show us the land, we know wetin go fit here. Okay. And he say he need three bedroom and two self-contained. Yes, sir. So we put am for this small land for am. Okay. The land is not up to 50 feet. Okay. And our viewer from Edo Talk Show. Yes, sir. Na Edo Talk Show na him still see our number. So we produce wetin he need for am now. Okay. So we dey advise our people. If you say you get land and the land small, you no know wetin you wan build put, okay, call us. We will give you the value for your money. Okay. Una do well. So, sir, God bless una. Like this very pattern wey you put for here now. Yeah. So make me ask few questions, okay, concerning this land. Yeah. Like this land, it's not up to 50 by 60 or 50 by 40. Yes. The measurement, no. The measurement na, the measurement like this na 50. Why the length na 50? Okay. Okay, that is 50 by 50. Okay. Those are the land dey open area. Okay. That is, you know, big men now, they want build house for open area. Yes. Where you just fit drive accessible from the road. Good, sir. No go inside bush. Okay. And so if you get that kind of land for man, say you see and say the land no big, okay, call us, give you your dream house, put am for there. Okay. This land just 50 by 50. Okay. And we just put everything. You see the room now. Yes, sir. The master bedroom na 18 by 11. Yes, sir. While the other room na 16 by 11. Then the other one 12 by 12. Okay. You see, una use now, I see am just now. And the parlor too. So that make us say we still explain to people. And secondly, yes, sir, we wan make our house wey dey go up like this first. Okay. Before we dey show our viewers. Okay. You know say na for some time we never come interview. Yes, sir. As this house don go up now, you see wetin we dey talk. Okay. And if e dey foundation like that, we no fit put tape. Make our viewer understand. Okay. So that make us say make this one first go up first. Yes, sir. As e go up now, you go see everything with your eyes. Okay. No be say e go dey DBC. But people wey understand building go fit understand am, but no be everybody go fit understand am. Okay. So we now decide that make we dey put house for video wey be say e don reach up. Oh, okay. Everybody go fit understand wetin dey there, say see bedroom, see toilet, see kitchen. Okay. So na make us do am when this one don reach up so. Okay. And people dey ask us say how many be the feet for the room, how many be for the parlor. Yes, sir. Na make us carry tape just make we show them. Okay. Make dem see wetin the value of wetin dem dey pay for. Okay. Na be the thing, my people. Okay. Una do well. So, Oga Engineer, yeah, other of our viewers come, yeah, across this work. Yeah. Which for the talk so through our channel. So, yes, how much fit they do am for them? As this one dey 50, yes, by 50, sir. Like this very one now. Yes. To roofing level. Okay, from down to level to where they want roof am, okay, or where they want put parapet. Okay. Na 6 million naira. Okay. Both material, everything, sand, filling. 6 million naira. Okay, both sand, everything, both, cement, rod, cement, granite, everything. Okay. 6 million naira. Okay, I want, as you talk, and I mean, our viewers hear am. Yes, 6 million naira. Okay. To this level now. Okay. You no need to pay, buy anything. Okay. Just give us that cash. We'll build am from here to roofing level for you. From down to roofing level where you want roof am. Okay. If you want super parapet, na there you want start parapet. You come tell us the design of the parapet, then we'll prepare the material for you for the parapet. Okay. You understand? Okay. So, Oga Engineer, yeah, you quick call your number when other of our viewers fit reach you, sir. Okay, my number na 080. Yes, sir. 338. Yes, sir. 068. Yes, sir. 59. Let me get That na my WhatsApp number. Okay. 080. Yes, sir. 338. Okay. 068. Okay. 59. Okay. That na my WhatsApp number. Okay. And I still got that number wey you take reach me. Okay, sir. 080. Okay. 78. Yes, sir. 91. Yes, sir. 72. Okay. 47. Okay. That be my that number. Okay. So my people, na the engineer dey talk to. So he say no land no dey waste. Land no dey waste at all. Even you buy small land for where e dey popular, dey open. E go excuse house when you want, e go put am inside. So my people, I greet una for the time when I take dey watch this video. Thank you all for watching to this episode. Una do well. Thank you for your support, and I'll see you guys next time. Bye for now.